Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. An katuninungan mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang mag-celebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa sendo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos ng Anghel asin Santo, asin sa sendo mga tugang, napipamibi sa kagurang ng tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, masin pagkapatawadan sa toong mga kasaalan, daron kita sa buhay na ding kasagkuran. Amen. Sa Diyos sa kaitaasan.
Mamibi kita. Amaanin pagkaherak, tawan sa imong banwaan, ang kusog asintabang nahali sa langit. Ang pagkamundag kan aki iniinang birhen, iyo ang banaag nin sa mong kaligtasan. Lugod ang selebrasyon na ini kan sa iyang pagkamundag, makadarasa mo nin danay na katuninungan. Uli kay Jesucristo ang kagurang na nyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, sinasabihan kita na Propeta Mika na ang hading madatong dai mahali sa dakulang banwa, kundi sa sarong sadit na banwa, ang Bethlehem. Pagbasa sa libro ni Propeta Mika. Ang kagurangnan nagtaram, ika Bethlehem Efrata, kasadit sa mga purok nin Huda, hali sa imo, maluwas para sako, ang makakapangyari sa Israel. Siya na ang ginikanan kan enot pa, kan mga aldaw kan daing kasagkoran. Kaya, ipapaubaya sinda sagod sa panahon, naan nagbabatyag mga ki. Dangan, mabalik ang tada kan sa iyang mga tugang sa mga aki nin Israel. Magtitindog siya, asin magpapastor sa kusog kan kagurangnan. Sa kahalangkawan kan ngaran kan kagurangnan na sa iyang Diyos. Mapapamugtak sinda, tangunyan, magigi siyang dakula, sagkod sa kapuruhan kan daga, ini ang magiging katuninongan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Asikim sa hati ninda. Tumiktumpak sa Ang ikaduhang babasahon, nagpapahayag sa tuya na ang mga namumutaan na akik ang Diyos, inapudahan sa kabanalan asin pinagmumuraway. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, aram ta na sa mga namumuot sa Diyos ang gabos na bagay, nagtatarabang para sa karahayan. Sa mga inapod, susog sa iyang plano. Hulita si mga bago pang namigbidan niya, itinalagan niya man na makabain sa ladawan kan sa iyang aki. Tanganging ini maging panganay sa dakol na tugang. Asin ang mga itinalagan niya, ini inapod niya man. Ang mga inapod niya, ini pinabawan niya man sala. Asin ang mga pinabawan niyang sala, ini pinamuwaway niya man. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. paggurukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. An ginikana ni Jesus, Mesiyas, aki ni David, aki ni Abraham. Si Abraham, ama ni Isaac. Si Isaac, ama ni Jacob. Si Jacob, ama ni Huda. Asinin sa iyang mga tugang. Si Huda, hama ni Fares, asin Sara. An sa indang ina, si Tamar. Si Fares, ama ni Esron. Si Esron, ama ni Aran. Si Aran, ama ni Aminadab. Si Aminadab, ama ni Naason. Si Naason, ama ni Salmon. Si Salmon, ama ni Boaz. An ina, si Rahab. Si Boaz, ama ni Obed. An ina, si Ruth. Si Obed, ama ni Jesse. Si Jesse, ama ni David na hade. Si David, ama ni Solomon. Sa babae na agom ni Urias.
Si Solomon ama ni Roboam. Si Roboam ama ni Abias. Si Abias ama ni Asaph. Si Asaph ama ni Josaphat. Si Josaphat ama ni Joram. Si Joram ama ni Osias. Si Osias ama ni Jonathan. Si Jonathan ama ni Akas. Si Akas ama ni Ezekias. Si Ezekias ama ni Manases. Si Manases ama ni Amon. Si Amon ama ni Osias. Si Osias ama ni Jeconias. Asinin sa iyang mga tugang. Dangan nangyari ang pagkabihag sa inda sa Babylonia. Pagkatapos kan pagkabihag sa Babylonia, inaki ni Honekias si Salatiel. Inaki ni Salatiel si Zorobabel. Inaki ni Zorobabel si Abiud. Inaki ni Abiud si Eliasin. Inaki ni Eliasin si Azor. Inaki ni Azor si Sadok. Inaki ni Sadok si Akin. Inaki ni Akin si Eliud. Inaki ni Eliud si Eliasar. Inaki ni Eliasar si Matan. Inaki ni Matan si Jacob. Asin inaki ni Jacob si Jose, agom ni Maria. Ina ni Jesus, na inapod Mesiyas. Ang pagkamundag ni Jesus nangyari siring kaini. Si Maria na sa iyang ina, ikinasal kay Jose. Asin bago sina nagsaro, sa Maria nangidam na sa bagsik kan Espiritu Santo. Si Jose na sa iyang agom, matanos na lalaki. Asin habong siyang ipasupog. Kaya nag-isip na suhayan siya ninhilom. Kan ini pinag-isip-isip ni Jose, sarong anghel nin kagurangnan, nagpahiling sa iya sa pangaturugan asin nagsabi, Jose, aki ni David, day ka mag-alang-alang na ako si Maria, siring sa agom. Hulitan aki na sa iyang daradara sa tulak, gibokan Espiritu Santo. Lalaki ang ipapangaki, asin nga ngaranan mo siyang Jesus. Hulita tutubuson niya an sa iyang banwaan sa saindang mga kasaalan. Ini nangyari, naning mautob ang sinabi nin kagurangnan, sa nguso nin propeta. An birhen mangingidam, asin mga ngaki ni lalaki. Asin Emmanuel, aning ngaran sa iya. Ngaran ang kahulugan, Diyos na uya sa to. Mga tugang marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos Marina, aldaw po sa sendo gabos mga tugang. Maugmang kapiestahan, kan pagkamundag kan sa tuyang ina, asin kapiestahan niya sa satuyang parokya bilang Nuestra Señora de la Porteria. Taong galang po ako kay Father Tony Sial, ang sa tungkura paroko, asin kay Father RG, mga pag-iriban niyang ibadigdi sa satong parokya, sa mga tugang kong pading nakikikon-celebrar mo niya na aga. Sa Sendo Gabos po, mga tugang ko sa pagtubod kay Kristo. Ang ebanghelyong sa tuyang nadangog, kadaklan na beses nadadangog niya ito ini, durante kan sa tuyang pag-andam para sa Pasko kan pagkamundag nin sa tong kagurangnan. Ang siyam na banggi kan sa tuyang pagpuka, durante kan inaapod niya itong Misa de Gallo o simbang gabi, simbang sa aldaw. Yun ini in fact ang pinakaenot na ebanghelyo, pero duang pidaso ini binabanga sa istorya ni Jesus nagikan sa iyang mga ginikanan, asin ining istorya man ni Jose na tinaraman kan anghel sa pangidam at sa pangiturugan na akoon si Maria.
Di ko na po initatauan ning atensyon ngunyan, tatawan to ning atensyon ang pagkamundag ngin sa tong ina. Di inabanggit digdi si Maria kung kasuarin siya namundag, kung sisiyan siya yung ama. Tapuro lalaki ang binabanggit manungod sa kapag-arakian ni Jesus. Ta iyo po ini ang kultura kay ito, importante ang lalaki, bakung gayo ang babae. Kay ito po ining panahon. Pero importante na magirumduman ta na igwaning 5 babaeng ngaran, nginaranan, digdi sa istoryang ini. Si Tamar, si Rahab, si Ruth, asin sa Ebanghelyo ni San Mateo, da ibinanggit ang sa iyang ngaran, sinabi lang siyang dating agum ni Urias, na iyo siya ang ina ni Solomon, asin ang ikalimang babae, si Santa Maria. Magayon na paghurup-hurupan ko ta na kung nata ining mga babaeng ini ang nabanggit, ninulita may manlain-lain silang karakteristik o istorya man na magayon na pag-adalan. Si Rahab, sarong prostitute. Si Tamar, tinintaran niyaan sa iyang panugangan, tanganin lang na magkaigwanin aki ini, na iyong ani ang binanggit digdi. Si Ruth, sarong bako man siyang Hudiya, kundi sarong pagana na polytheist, ang gustong sabihin, nagsasambanin man lain na ng mga Diyos-Diyosan. Siyempre si Bathsheba, itong natintaran ni David, nagdurog sinda, aramtaan istoryang yan. Pero ang unik kong babaeng masasabitan na espesyal si Santa Maria, ninulita siya ang magiging ina ni Jesus. Dahil siya, sinabi di kong kasori namundag, kaya ining sa tuyang pagsilibrar kan sa iyang pagkamundag mo niya na September 8, parte lang ko ini kan tradisyon kan simbahan. Pero poon pakalihis ng mga 500 na taon, ining pagsilibrar kan pagkamundag ni Maria, sinisilibrar na kan inot na simbahan. Asin para sa inda, importante na ining magiging ina, kan Mesiyas, kan aki kan Diyos, sarong babaeng pinalad. Babaeng ipapangidam na daing digta. Iyo ini ang satong sinisilibrar pag December 8, ang Immaculate Conception, ang pangidam ki Santa Maria. Kaya po, mahiling ta na, ang rason ko natata September 8, ang pagpangaki ni Santa Maria, ta kung magbilang kita magpuon sa December 8, sa September 8, 9 na bulan yan. Siring man ang Annunciation, March 25, magbilang kitang 9 na bulan, maabot kita sa December 25. So, igwa po inining rason sa simpleng pagbilang ning mga bulan. Pero, ano ini si Santa Maria sa iyang pagkamunda? Sabi tangani po, pinili siyang babae, mahalaga sa simbahan na ang magiging lalagan, siring sa sarong florera, igwa kang daradarang magayuno na burak, di mo man yan ibubugtak sa sarong lata na pigtatakla na. Di mo yan basta ibubugtak sa sarong lalagan na maati o madaling mapasa. Mahalaga na ang espesyal na burak na kapot-kapot mo, ibubugtak mo man sa espesyal na lalagan, espesyal na florera. Si Santa Maria, iyo po iyan. Ini ang particular na biyaya na itinaunin mahal na Diyos sa iya. Palada na babae, pano nin grasya, iyo iyan ang pagka-address sa iya kan anghel. Full of grace, gratia plena, pano kanin grasya. Ninhulita sa pagpuon pa lang kan sa iyang buhay, si Santa Maria na iligtas na sa kasalan na orihinal. Dahil siya kaining digta na inining anuman, tayo ini ang itinutok doo na paghurup-hurupan kan inang simbahan, na siya na magiging ina kan aki kan Diyos, dapat sarong maninigo manalalagan, pupunan na malinig, urog kalinig, na magiging iirokan kan aki kan Diyos. Iyo po ini ang inot na biyaya na masasabi niya itong itinao kay Santa Maria. Asin siyempre, sa huri,
sa iyang pagtapos nin pagbaklay digdi sa kinaaban, sa iyang pagkagadan, isasakat siya sa langit. Siya ang pinakaenot, enot na tawong magkakamit kay ning kamurawayan na ini. Makikiisumaro siya sa iyang aki, asin sa Santissima Trinidad, sa kamurawayan na daing kasagkoran, buhay na daing katapusan. Asin, sigun sa satuyang paghurup-hurup sa Santo Rosario, pagkatapos kan sa iyang asunsyon na isakat siya sa langit, pinaguhurup-hurupan taan sa iyang paging reyna kan langit asin daga, an sa iyang coronation as Queen of Heaven and Earth. Mga biyaya na itinao kay Santa Maria. Paano siya inantabayan kan mahal na Diyos? Aram ta po na hubin pa, data aram kung piraan edad ni Jesus kan magadan si San Jose, kan sa iyang foster father, na minidbid niyang sa iyang ama. Aram niya to na kan siya 12 anyos, kaibanan pa duman si Jose, kan sinda magduman sa Jerusalem. Pero pakalihis kay ito, dahil aram kung kaasorin na tapos ang pagbaklay ni San Jose. Kunsiring sa pagdakulaan ni Jesus, si Santa Maria ang nag-ataman, nag-atender, asin nagbaklay, naglakbay kay iba ni Jesus. Siguro ang mga single mothers ngunyan makaka-identify kung paano ang kadipisilan, kung ano ang kagabatan nin sarong single mother, single parent, maski siguro ang sarong ama man na nagpapadakula nin sarong aki. Kung guraano ini kadifisil as in challenging. Pero inantabayan nin kagurangnan si Maria. Pinambangan siyang masabutan itong mga panahon na kaipuhan maghali na si Jesus, asin magpuon kan sa iyang misyon. Dahil niya ini nasabutan, kaya nga ni paminsan-minsan hinahanap niya ini. Magigirumduman niya to sa Eskriptura. Mintras na nagtataram si Jesus sa dakul na tao, masabi, Rabay, Maestro, yaon tiyan ang sa imong ina, mga tugang mo, pigahanap ka. Pigahanap ni Maria, siyempre ang sa iyang aki. Urog na kan panahon na nagiging controversial na ini. Dakul na nagtataram na siya, makangangalas na paratukdo, magayunon magtaram, nagigibonin mga milagro, butan nakakahiling, gadan binubuhay, alagad may mga tao man na nagsasabing, pigbabalgar niya, ang lay. Dahil siya nagsusunod sa pinagbubuot kan struktura, kan lay ni Moises. Dahil siya nagsusunod sa pigtutukdo kan mga Fariseo as iniskriba. Naging controversial si Jesus kan panahon na ito, siyempre bilang sarong ina. Hahanapon niya ang sayang aki, sisiguraguduhon na nasa maray na kabugtakan. Sagkod na tumindog siya duman sa pamitisan kan krus. Inantabayan siya kan kagurangnan, pinakusog. Tanganing ang tataramo na sinabi niya sa kapinunan, kan an anghel magbareta sa iya, anong simbag ni Maria? Uya an uripunin kagurangnan, mangyari sa sako, siring sa imong itinaram. Paghuna ako, magtutubod kita na iyo man ito mismo ang pamibi ni Santa Maria, mientras na nakatindog siya duman sa pamitisan kan krus nin sa iyang aki. Aram niyang inosente, sinintensyahan bilang sarong kriminal, alagad nagtutubod siya na ito sa pag-utob kan kabutan kan ama. Asin siya man masunod sa kabutan na ini. Paano siya sinugo? Duman sa pamitisan kan krus, sabi ni Jesus sa iya, babay, uya an sa imong aki. Iningkargar ni Jesus an sa iyang disipulong namumutan na magiging representante kan intirong simbahan, kan gabos na masunod sa iya, pagkatapos na siya mabuhay liwat. Itinao niya ini kay Santa Maria, ipinagbuot niya na atamano ni Maria, bako lang ang padangat niyang disipulo, na sigun sa tradisyon, minimidbid niya tong si San Juan, kudi kita gabos, itinao nin sa tong kagurangnan ki Santa Maria, tanganing atamanon. Sinugo niya si Santa Maria, na maging ina, bako lang kan sa iyang inot na komunidad din mga paratubod, ang inot na simbahan, kundi ang gabos na magiging kabtang asin kaayon kan simbahan na ini, asin iyo kita.
Iyo ini mga tugang aniinot na bunga kan sa kong paghurup-hurup sa kapistahan na ini susog sa tema niya to. Biniyayaan si Santa Maria, inantabayanan siya nin kagurangnan sa iyang pagbaklay digdi sa kinaaban, asin sinugo siya sa sarong espesyal na papel na maging ina kan simbahan na iyo ang magpapadagos kan misyon kan sa iyang aking si Yesu Kristo. Paano kita? Iyo siguro po ini na mas importanteng kahaputan. Paano man kita magmimidbid kaning kapistahan na ini? Sabi sa tema, nagpapasalamat kita. Nag-uumaw, huli ka ini yung karahayan na ini. Totoo po yan. Nagpapasalamat kita ninhuli ta itinaunin Diyos sa sato, an sa iyang bugtong naaki na matubos sa sato. Nadangog ta iyan sa Ebanghelyo na tinaram ini kan anghel ki Jose. Ako an aki sa tulak ni Maria. Ta siya an matubos kan bilog na kinaban. Kaya aapodon mo siyang Jesus. Paano kita? Kita ngunya na mga nag-ako kaining dakulang biyayang ini asin nagpapasalamat. Ninhulita ang pagpasalamat day nagtatapos sa tataramon asin nagsabing praise the Lord asin linilingawan ta ang kahulugan kan pagpasalamat na ini. Taninhulit na nagpapasalamat kita, aram ta na ining balaog na itinaunin Diyos sa satuya na dahing iba kundi si Yesu Kristo, padagos na maglalakaw ini sa satong kasaysayan. An sa iyang mensahe, an sa iyang ebanghelyo, an sa iyang promesa, na an sa iyang simbahan na nagbabaklay digdi sa daga, dadarahon niya sa iyang kamurawayan sa huring aldaw, duman sa kalangitan. Pero mintras na naglalakbay kita, ano ang sa tong trabaho? Kita man biniyayaan, kita man inaantabayan, kita man sinusugo. Siring kan tema niya to sa hubileyo na madatong sa maabot na 2026. Pero paano ini nagiging tunay sa kada saro sa sato? Siguro po ini ang mas importanteng sa tong paghurup-hurupan. Paano kita biniyayaan? Ang kada saro sa sato, maisip, sa inagpunan sa kong pagtubod, paano ako nagdakula na sarong Katoliko? Paano ko piga-apresyar ining gabos na mga balaog, misa, komunidad, misyon na nahihiling ko sa simbahan? Paano ini naging biyaya para sa sako? Do I appreciate that I am a Catholic? Am I proud that I am a Catholic? Pinapahiling ko daw ini sa sakong buhay. Kung ini tunay na balaog na ipinapahiling sa sako, kan mahal na Diyos. Sa ko nahihiling ang Diyos na nagbebendisyon sa sakuya, sa sakong pamilya, sa sakong trabaho, sa mga panahon ako na didipisilan na tinatabangan niya ako. Importante na sa tuyang makaputan na kita biniyayaan kan mahal na Diyos. Bako lang po bilang simbahan. Takundi ita man nahihiling sa satong personal na buhay ang biyayang ini, dahil man kita maselebrar sa totoo lang kan biyaya bilang simbahan. Magpuon kita sa satong mga sadiri. Ninhuli ta kung iisipon ta o paghuhurup-hurupan ta kung paano man kita inaantabayan nin Diyos, dahil man kita mahiling sa parokya niya tutulos, dahil kita mahiling sa satong diocese, mahiling ako sa sakong buhay. Paano ako pigantabayanin mahal na Diyos? Sa panahonin mga pagsukol asin pagpurbar, kung ako natitintara na magibunin maraot asin sala, paano ako inantabayan nin Diyos na maglakaw sa katanusan? Paano ako niya inantabayan na dai mawaranin paglao, maski dai ko naaram kung anong gigibuhong ko, ninhulitan naglalakaw ako sa kadikluman asin kadipisilan. Paano niya ako inantabayan na pinapaasan ko ang pagsakit, ninhelang nin sa kong mahal sa buhay, nin aki ko nangihingagdan, o an sa kuya mismong problema na dai ko matalikudan. Paano ako inantabayan nin mahal na Diyos? Paano kita, ano ang simbagta sa pagantabay na ininin mahal na Diyos? Asin siyempre, kung kita biniyayaan, kadakul na biyaya na yaon sa satong mga buhay, kung kita inaantabayan, tanganing ining mga biyayang ini, da'i mawalra, da'i mawaldas, asin da'i masayang, masasabutan ta na kita sinusugo, igwaning dahilan kung natata kita biniyayaan. Asin iyan mga tugang siring man, importanteng mahiling niya to, sa ing kita sinusugo. Di kita kipuan maghiling sa madumang kita sa harayong lugar, tanganing magmisyon, kaipuhan kita mamidbida na sarong obispo o dakulang tawo sa kinaman, yaon sa kita.
Kamu na mga magurang, sa kamu sinusugo kan mahal na Diyos. Kamong mga estudyante, asin mga jóvenes, kasuod ma, aram ta na kanonisar nin sa tuyang Santo Papa, ang duwang joven na mga santo. Si Giorgio Frassati, asin si Carlo Acutis. Na sarong pribileyo, asin orgulyo nato digdi sa diocese, kita mismo mimidbidunta si San Carlo sa paagi nin pag-establisher nin sarong kwasay paris diyan sa Tiwi, sa barangay Naga, asin ang mga pagtaraning niyang barangay. Dakulang orgulyo yan sa sato na sinimbag tatulos ining regalo kan simbahan asin establisher niya to ining kwasay paris na ini sa iyang ngaran. Pero anong sabi ni Pope Leo sa canonization rites na ini? Kamong mga jóvenes, arugan nindo si Carlo Acutis at si Giorgio Frassati. Sa indang simpleng buhay, maski sinda patos asin napapalibutan in manlain na distraction kan kinaban, nagdanay sindang matanos, marhay, asin dayupot sa indang pagtubod. Sa Eucharistia, sinda dani na nagrani. Sa sitwasyon nin sa indang pagiging hoven, ninhulita familiar sinda sa manlain-lain na okasyon na asin oportunidad na maging hoven, ginamit ninda ito bilang pagsaksi kan sa indang pagtubod. Aram ta po na si San Carlo Acutis is recognized as the patron of millennials dahil sa iyang mga apps at sa iyang pagiging sarong influencer, simply because he shared the various Eucharistic miracles throughout history sa iyang posts. Dahil mang kaipuan kitang maging somebody na mimidbidon tulos kan kinaban. Sa satuyang matano sa simpleng pagkabuhay, kung saan kita namumugtak mo niyan, diyan kita sinusugo kan mahal na Diyos. Para estudyante, negosyante, public servant, padi o obispo, relihiyosa o relihiyoso. Ano man sa tong buhay, sa man kita. Igwanin pagsugo ang mahal na Diyos sa to. Asin kung difficile man na mamhiling, mamidbidan o akoon ining paghuna niya tong pagsugo nin kagurangnan. Uyan si ina, ang sa tong mahal na birhen, maantabay, matabang, asin ma-inspirar sa sato. Tas siya manag-agi nin kadikluman, day man niya pirmi na sabutan ang kabutan o ang kamugtakan nin sa iyang aki, kung nakaipuan ining magsakripisyo, nakaipuan ining gadanon sa krus, day niya ini nasabutan, alagad nagdanay siyang dayupot, ninhuli taaram niya, day siya pinapabayaan kan kagurang na. Ini ang sa tuyang responsibilidad mo niyan mga tugang. Totoo, 75 taon na kita bilang lokal na simbahan. Asin iyan, dakulang orgulyo niya to. Binindisyonan kita, biniyayaan in mahal na Diyos sa kadakul na paagi. The mere fact na yaong kita ngunyan nagtitipon sa kapistahan na ini, digdi sa daraga, sa pag-umaw, pagpasalamat kay Santa Maria, bunga ini kan 75 taon kan sa tuyang pagtubod bilang simbahan. Pag-abot kan 75 taon pa, sa maabot na panahon, may mga nakatukaw pa kayang tao digdi. May simbahan pa kayang nagpapahayag sa ngaran kan katutuukan asin katanusan. Pag-abot kan maabot pang 75 taon. O 25 years from now alone, pag-celebrar ta kan sanggatos na taon kan sa tong pagiging diocese. Sabi nga ni po kan Apostolic Nuncio sa iyang pagtaraman sa selebrasyon na ini. Bako na akong nuncio pag-abot kan panahon. Nagmisa siya sa infanta kan sarong aldaw, sa bagong obispo duman. Sabi niya, pag-abot niya kay ning ikagatos na taon nindo, iba ng nuncio ang pwedeng magdigdi, mahiling niya pa kaya ang arog kay ni kadakol na tawo. Mahiling niya pa kaya ang entusiasmo asin init nin pagtubod kan mga tawong nahihiling kungunyan o daina. Ang siyempre, ang kasimbagan kayan mga tugang, yaon sa satong mga kamot. Kung paano kita masimbag digdi sa pagsugo na ininin mahal na Diyos sa satuya, data lang paglingawan. Ano man ang mangyari, kaibata si Santa Maria.
ilugod, pagabot kan oras, yaon man kita sa kaibanan niya. Mga tugang idulot niya to sa amaan sa tuyang mga pangangaipo. Mamibi kita sa iya, nasiring ki Santa Maria, makasabi man kita, mautob sa ko, susog sa imong tataramon. Sa lambang kahagadan kita masimbag, kagurangnan bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. Huli ki Birhen Maria. Comment, ikan na lang po. Diyan mo lang. Para sa simbahan sa bilog na kinaban, urog na digdi sa parokya ng Nuestra Señora de la Porteria, sa pagpadagos sa pagdebosyon sa tuya, magibo man lugod kita ng emisyon sa simbahan na atamanon ang gabos na katauhan, hanapon ang mga naglagal sa dalan, tanganing makamtan ang kaligtasan sa gabos, mabibi kita. Kagurangnan bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. Ang gabos ng mga lideres ng banwaan, magpadagos man lugod sinda sa gabos na programa sa indang komunidad, tanganing magtaon ng kauswagan sa bilog na banwaan ng Diyos na mayong maiwawalan. Mamibi kita. Kagurangnan bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. Para sa mga nawawara sa saindang dalan, asin sa mga kasakitan, pisikal man o espiritual, tanganing sa padagos na pagdebosyon kay Nuestra Señora de la Porteria, matabangan sinda sa indang mga inaagihan, tanganing makamtaninda ang tunay na kaugmahan sa buhay digdi sa kinaban, mamibi kita. Kagurangnan bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. Para sa satong nasyon sa Pilipinas, mailikay man lugod kita sa gabos na kapurisawan sa buhay, makamtan niya to ang tunay na katalingkasan asin kaginhawaan sa atubang kan pamibi ni Maria, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. Ang gabos na mga nagdidiboto kay Birhen Maria bilang Nuestra Señora de la Porteria, tanganing ampunon kan mahal na ina sa iyang pag-ataman asin mamatean ang kaligtasan sa hawak asin kalag, mamibi kita. Kagurangnan bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. Para sa mga tugang niyatong gadan, maitao man lugod sa inda ang tunay na katalingkasan, tanganing makamtaninda ang kaugmahan sa langit, mamibi kita. Kagurangnan bendisyon ni kami, huli ki Birhen. Sa satuyang matuninong nawa puso, idulutaan sa tong mga personal man na kahagadan. Mamumuto na Ama, tabangi kaming makasaro kay Kristo sa paagi kan sa iyang ina na si Birhen Maria. Dangugon mian sa iyang tingog, asin arugon mian sa iyang mga padara, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen.
Mamibi ka mo mga tugang tanganin ni sako as in sa indong atang, papagkanigo na akoon kan Diyos samang makakamhan. Akoon manugod kang kagurangnan ng atang sa imo mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Ama, ang pagkamundag ni Kristo na sa imong aki, mas nakapakusog kan pagkamuot ni Inang Birhen sa imo. Lugod ang pakisumaro niya sa samuyang kaluyahan, iligtas kami sa kasalan, asin gibuhon na maninigo sa samuyang atang, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na magpahayag kami nin pagtubod sa imo, na makangangalas sa kauswagan kan gabos na santo, asir urog ng gayo, sa pagrumdum ki Santa Mariang Birhen, Nuestra Señora de la Porteria. Nagpapadakula kami kan ugay mo sa magayagayan niyang pag-umaw. Tatotoo, darakulang bagay, ginibo mo sa gabos na kapuruhan kandaga, asin pinadanay mo sa mga panahon ang balakid mong pagkaherak, kandu ngawon mo an sa imong surugoon sa iyang kapakumbabaan, asin itao mo sa iya, huli sa iya, an paraligtas ning tawo, an aki mong si Jesucristo sa mong kagurangnan. Kaya anukbo nin mga anghel, nagsasamba kan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sa kudpaman. Nag-aarang kami na ipagbuot mong makasanong sa indaan sa mong mga tingog sa kaugmahan nin magkairibang pagrokyaw. Diyos nin mga hukbo, Diyos nin mga hukbo, ang langit asitaga, ano ang simong kamurawayan, Hosanna, Hosanna, sa kagurang na ni kanagadan banal, asinan gabos na linalang na inaataman mo, maninigong nag-uumaw sa imo, huli ta sa imong aki sa mong kagurang na ni Jesucristo, sa bagsikasin kusog kan Espiritu Santo, binubuhay, asin pinapanabanal mo ang gabos. Asin day ka nag-uuntok sa pagtiponin banwaan sa imo, tanganing puon pagsirang sa gud pagsulnop kan aldaw, malinig na atang ikadulot sa imong ngaran. Kaya kagurangnan, nakikimahera kami na nag-aarang sa imo na ining mga atang na dinarami sa imo tanganing mabendisyonan, papagkanig mo ang pabanalon kan iyuman sa ng Espiritu, tanganing maginhawa kasin dugo kan sa imong aki sa mong kagurangnan ni Jesucristo, sa iyang pagbuot, siniselebrar mi ining mga misteryo. Takan banggi na siya, pinagsaluhiban, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat sa imo, nagbendisyon, binaak asin itinoo sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya kan kalis,
Asin nagbendisyon, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kagurangnan kami ni nagrurumdum kan nakakaligtas na pasyon kan sa imong aki, asin kan makangangalas na pagkabuhay niya liwat, pating pagsakat sa langit. Siring man kaming nagahalat kan sa iyang ikaduang pagdatong, nagpapasalamat na nagdudulot sa imo kaining buhay, asin banal na sakripisyo. Namimibi kami, hilngaan dulot kan sa imong simbahan, asin sa pagmidbid mo kan ostya, na sa pagsakripisyo kaiyan minaot mong maulian buot, itugot mo na kaming binabago kan hawak asin dugo kan sa imong aki, panukan sa iyang Espiritu Santo, maabtan man lugod na sarong hawak asin sarong Espiritu ki Kristo. Gibuhon nga lugod kaming dayang sagkod na dulot sa imo, tanganing kaibakan sa imong mga pinili. Makamtan mi an pamana, enot kay bakan urog kapalad na Virgen Maria. Ina kan Diyos, kay base San Jose sa iyang mabinion na esposo, kay bakan sa imong mga banal na apostoles, asin mamurawayo na martires, patin gabos na mga santos, sa danay nindang pagsurog, sa atubang mo nagsasarig kaming matabangan. Ining hostya kan sa mong pakipag-ulian, namimibi kami kagurangnan, makapag-uswag man lugod kan katuninongan, asin kaligtasan sa bilog na kinaaban, an sa imong simbahan na nagbabaklay sa daga. Papagkanig ang magsarig sa pagtubod asin sa pagkamot, kay bakan sa imong surugoon na si Leon na sa mong papa, asin kan sa mong obispo si Joel, kay bakan gabos na obispo, asin kan gabos na klero, asin kan bilog na banawaan na tinipon mo. Kaugayi ang mga panuga kay ning familia na binuot mong makiatubang sa imo. Maugayo na ama, kahiraking pagsarwa sa imo, ang gabos mong aki. Sain man sinda nakawarak, ang mga tugang niyam gadan, asin ang gabos na nagpapagayagaya sa imo, na nagtalikod na sa panahon na ini. Mabuot mong akoon sa imong kahadian, naglalaom kaming makakaduman, tanganing sarabay kaming mapano sagkoduman kan sa imong kamurawayan. Uli kay Jesucristo sa mong kagurangnan sa paagi niya, iwinawaras mo ang gabos na karahayan sa kinaban. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon.
natukduan kan mga nakakaligtas na tugo na sinpinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, sa langit, pabanalo ang ngaran mo, magdatungan kadean mo, mangyari ang loob mo, sa dagat, sa langit, ang kakanan sa arwala, itao mo sa muyang munya, asin patawarin mo kami sa mga kasalanan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdarahan sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasaalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin kan pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Ulitas sa imo ang kahader, ang kanuragan, siring sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hari paglingaan sa mong mga kasaalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na mapatuninong asin magkaburunyog kami, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinautawan kita kan mga tanda nin katuninungan.
Uya mga tugang si Yesu Kristo, anaki kan Diyos, aki ni Birhen Maria, palada ng mga inaapod na makinabang sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang haro, alagad magtaram ka sana, asin sa kong kalag maumayan. At amano dugod kita kan hawak asin dugo ni Kristo sa sa buhay na din kasagporan. Amen. Itagal mo kita
mamibi kita. Kagurangnan lugodan sa imong simbahan na pinagbago sa banal na Eukaristiya, mapanonin kaugmahan sa pagkamundag ni Birhen Maria na nagdaranin paglaom asin kaligtasan sa kinaban si Jesucristo na samong kagurangnan. Amen. Awiton po niyaton, Salve Regina. Salve Regina. Ora pro nobis sancta Dei Genitrix. Ut inimitabor promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficem mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Please be seated. Matukaw po ang gabos. Ngunyan, sa tuya ng masasaksihan, ang opisyal na paglunsar as in unveiling kan logo kan ika-65 taon kan satong dioceses digdi sa tuyang parokya. Inaapudan si Reverend Father Antonio Sial, ang satuyang Cora Paroko, asin si Mr. Dennis Meraflor, ang satuyang PPC Lay Co-Chair sa pag-unveil kan 75th Jubilee logo. Asin isusunod ang pag-eksplikar kan logo ni Brother Matt Jason Latore. Diyos marhay na aga, banwaan ng Diyos. Sa masunod na taon, iseselebraratan sa tong diocese ang sarong makasaysayan na okasyon. Ang ika-65 taon matapos ang kanonikal na pagdeklara kaini kan 1951. Bilang sarong lokal na simbahan, nag-oogma kita sa grasya kan okasyon na ini, ang satong Diamond Jubilee. Inaalok kita na magrumdom, magpasalamat, asin baguhon ang satuyang kaigutan bilang mga misyonero.
Ang tema kansatong 2026 Jubilee, biniyayaan, inaantabayan, sinusugo, simbahan na nagpapasalamat sa malaad na pagtubod sa ika-65 taon na pagbaklay bilang sarong simbahan na lokal, kaiba ni ina. Inspirado kan mga tataramon kan mga disipulo sa dalan pasiring Emmaus. Bakong naglalaad ang satong mga puso sa laog niyato, hali sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 24, versikulo 32. Ang temang ini, nagpapahayad ning tulong pangenot na paghiro kan satong pagtubod. Biniyayaan, pagmidbid sa dakulang mga bendisyon na itinao kan kagurangnan sa satong diocese. Inaantabayan, pagirumdom kung paano kita nakikibaklay, asin ginayahan kan Diyos, asin kan sa tuyang mahal na ina. Sinusugo, pagbabago kan sa tong espiritu nin pagiging mga misyonero, tanganing padagos na maging saksi ki Kristo. 12 na bituon asin letra M, 12 stars and letter M. Pagtaong ondra sa mahal na Birhen Maria, Nuestra Señora de Salvacion, na pirming nakikilakaw sa sato paparani ki Kristo. Salampati or dove, ang Espiritu Santo burabo din kusog asin buhay para sa satong simbahan. Tanom na may anom na dahon, the plant with 6 leaves. An anom na bikaryato na nagkakasaro sa pagtubod asin pagmisyon. Mga giranin mga bitis, barefoot footprints, kapakumbabaan, paglilingkod, asin paglakaw, kaiba ang mga dukha. Mga kamot na inaabot, or hands reaching out, paninimbagan, pagkamaherakon, asin pagkasararo para sa gabos. Naglalaad na puso, the blazing heart, pagkamuot sa misyon ni Kristo na nagsusustinir sa satong pagpadagos. Simbolo ini kan satong ika-65 taon na peregrinasyon nin pagtubod asin misyon. Ang jubileyong ini sa Roma na Marian Jubilee, mantang kita maselebrar kan ika-250 taon nin debosyon ki Nuestra Señora de Salvacion. Ika-50 taon, poon kan sa iyang canonical na koronasyon bilang patrona kan diocese, asin langitnon na reyna kan probinsya kan Albay. Ika-50 taon, poon kan pagdeklara kan sa iyang santuario sa Oro Antwi na maging diocesan shrine. Mga tugang, ipinagkakatiwala taan gabos na preparasyon sa satuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion. Lugod, padagos kitang maglakaw kaiban niya bilang sarong simbahan na panonin pasasalamat, ginigiyahan sa pagtubod, asin maugmang naglilingkod. Para po sa mga detalye, manunungod sa mga schedule kan mga aktibidades kan sa tong pagselebrar kaining jubileo, igwa pong pamphlets na itatao kan parokya, tanganing mas masabotan, asin masubaybayan kita kan mga petsa, asin aldaw kan mga programa. Siring man, mahihiling man ini sa mga tarpaulin sa luwas kan sa tuyang simbahan, asin posted naman ini sa Facebook page kan sa tong diocese, asin sa parokya. Salamat po, asin Diyos mabalos. Ngunyan, hinaligon nato ang timsong kan jubileo kan sa tong diocese na aawiton kan Grand Choir. Oh
Maluhod ang gabos sa pagpamibi kang hubileyo kan Dioceses. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 65 taon sa mong pagiging Dioceses. Biniyayaan mo kami kaining komunidad ng pagtubod. Tukdoi kaming maging simbahan na sinadol, asin gibuha kaming mga saksi kang kaugmahan kang ebanghelyo. Inantabayanan mo kami, kaidto, ngunyan asin sagkod paman. Patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo ko mo kami sa padagos na pagmisyon, palaadaan puso mo na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade para sa banwaan mo. Huli ki Kristo, kagurang nanyamo. Amen. Nuestra Señora de Salvacion, ipamibi mo kami. San Gregorio Magno, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de la Porteria, ipamibi mo kami. Matukaw po ang gabos. Ngunyan, sa tuyang apodon, si Mr. Dennis Miraflor, PPC Lay Co-Chair, para sa pagpapasalamat. Diyos, marahay na aga po sa indo mga tugang. Sa aldaw na po ini, gusto mi po magpasalamat sa mga minasunod na nagtabang sa asin pakisumaro sa satong kapiestahan ngunyan aldaw. Sa honra po ni Patrona, Nuestra Señora de la Porteria. Ang enot, Mother Butler Guild, MBG, Moradas Lechon, Hiraya Nilina, Office of the Mayor, Honorable Victor Perete and family, Office of the Vice Mayor, Honorable Flor Jacel Ruiz and family, sa gabos po na Municipal Councilors, sa gabos na Pastoral Council, Cluster 1, Cluster 2, and Cluster 3, sa mga nobena sponsor from day 1 to day 9, as in sa Vesperas. Sa bagabos po ng mga kura paroko kang sa muyang naimbitaran para mag-preside kan nobena sa oral daw. And then PNP Daraga, sa pangangenot po ni Lieutenant Colonel Edgar Azutea, sa PSO Daraga, sa Grace Home Builders kay Mrs. Grace de los Santos, sa Alpha Pi Omega, Kagsawa Alumni Association, sa Sunshine International School, Bicol College Marching Band, and Lechon para kay sa Quintano family, and Mrs. Don and Mediatrix Villanueva and family. And then sa Aidalia family po sa pagpasubli kang karosa sa day 1 kang prosesyon. Sa kasubago pong procession po ang nagpasubli naman po si Mrs. Arlene Relucio and Mrs. Maribel Ranyola. Sa mga nagdonor po ng burak para sa dekorasyon, ang Paso Owners, MAPI Family, ang SFO, and then sa satuyang arrangement po kang burak na si RR Balisnomo, and then sa altar po, ining altar na nag-decorate po kay Mr. and Mrs. Seni, MAPE and Fred family. Gusto ko man pong pasalamatan sa tuyang kura, si Reverendo Padre Antonio Sial, asin sa iyang mga pag-iribang padi, na iyo po si Father RG Salvador Noarin, Father Marlon Antonio Madrid, Father Red Armando Red, Father Josepino Nestor Templado, and then si Seminarian Jonel Argamosa, Matt Jason Latorre, ang altar servers, lectors and commentators,
Daraga Parish Music Ministry, Grand Choir, sa ngunya na magayon na kanta. And then sa Mass Collectors, sa Social Communication Ministry, sa gabos po na komisyon kan sa tuyang parokya, sa Commission on Worship, headed by Mr. Noel Perillo, sa Night of Columbus, Daraga MCAPS, Parish Staff, and sa gabos po na kapadian kan Diocese, and then kay Most Reverend Joel C. Bailon sa tuyang celebrante. Palakpakan na po niya to. Tindog po kita para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukutan sa tong mga payo, hagadon ang bendisyon kan mahal na Diyos. An namundag ki Birhen Maria, an aki kan Diyos na si Yesu Kristo, nagtubos sa katawuhan, papagyamanon niya kamo kan sa iyang mga balaog. Amen. Amen. Inako nindo an kagtao kan buhay, huli ki Maria, magdanay kamong maugma sa iyang mamumuto na pangataman. Amen. Napadigdi kamo sa pag-ugma sa kapistahan ni Maria, mapanulugod kamo kan kaugmahan kan Espiritu, asin kan mga balaog sa indong ierokan na daing sagkod. Amen. Bendisyonan kamo gabos kan Diyos na makakamhan, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos naan sa tong misa lakaw kita, kita biniyayaan, inaantabayan, asin sinusugo kay iba ni Maria. Salamat, Salamat sa sa Diyos. Diyos.